среду вечером у ресторана «Бабель Фиш» на Греческой произошло покушение на заместителя председателя облсовета Олега Радковского. Преступники поджидали политика в течение 2 часов и выстрелили в него несколько раз. По словам очевидцев, после ранений Радковский еще мог передвигаться. После минут так через 5, после того, когда приехала скорая, зашли врачи скорой помощи вовнутрь, и потерпевший вышел своим ходом. Белая рубашка была у него в пояснице, в районе поясницы, левая часть сзади в крови, и правая рука была в крови. Вот это произошло, когда он заходил, он приехал сюда с водителем, я так понимаю, пообедать. И его уже ждали здесь. Звонок в полицию о происшествии поступил в 20 часов 20 минут. На место выехала следственно-оперативная группа. Попередньо встановлено, що один з відвідувачів закладу вийшов і направлявся до свого автомобіля. Саме під час, коли він сідав у автомобіль з невідомого транспортного засобу, по ньому були здійснені вистріли з вогнепальної зброї. Автомобіль зі зловмисниками скрився з місця події. Наразі особовий склад поліції орієнтований на встановлення осіб зловмисників та встановлення місця знаходження цього автомобілю та затримання. Встановлюється зброя, з якою була здійснена стрілянина. Потерпілого госпіталізовано, йому надається первинна медична допомога. Олег Радковский был доставлен в Интосану на Варнинской. По некоторым данным, всего в него было произведено 4 выстрела, 3 из которых пришлись в позвоночник, ногу и руку. Все обстоятельства происшествия выясняются.